Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apo kiro-kiro yang sanak pikiakan? Apo kiro-kiro yang bakal dunsanak karajokan jiko saat kini ko posisi ambo sadang ado di Solok? Moga dunsanak mamaklumi yo. Rato-rato pangulu Datuak Pandito Malin Manti Dubalang asal Minang tu dak suko jo ambo doh, karano ambo adolah penekun sejarah maknawi. Ya, nan ditatap pamarintahan model itu lo, paliang dak suko jo sejarawan. Paliang dak suko jo sejarah, karano rato-rato sejarah mereka tu kelam. Rato-rato inyo mainnyo kumuah. Model itu. Yo. Dan rato-rato baliau tu paliang malu kalau badialog tatap muka langsung jo ambo di hadapan publik, karano akan katahuan karuah jo kusuik pola pikirnyo, baso-baso tu. Nah lah. Makonyo duo channel YouTube ambo, Andi Khalifah ABSSBK dan channel YouTube Andi Khalifah Minang on Siawi, tamasuak jadi momok bagi mereka-mereka tu. Jadi tolong sanak dukung. Itu sebagai bentuk kekuatan awak ahli generasi. Awak sebagai pembela daraian aia mato mutiaro mande sarato ayah jatuah ka dalam dado salamo ko dari dulu. Nan kini lah jadi pusako dalam pusaro, lah masonyo awak maimpok, mambasuik, mancucuak mereka-mereka nan maimpok, mancucuak, maimpik awak salamo ko. Lah, itu sajo sanak. Terima kasih.